7 Mile Kheroni adunghet along ihum Bolero ahiring tangrak pen kachingkoi. Nihang Longri Karbi Lammet Amei ok kereng Mini Stadium along kechengsi ningkan hini kechok ameipi kapadopon. Diphu along inut ariso aphan train kapatong ajok apran kedam. Mensing Ingti amethang asaihem along than 12 athan karklipon. Niphai 13 pen 15 Umrongso rong arting along KHMA lapen KHMRNA atum rat ameipi kapadopon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong angkang penta bike, gari motor kachingkoi pen apran kedam kapajumji aphan District Road Safety Committee Karbi Anglong atum chepatirpipon Karbi Anglong angkang along road safety aputhak cheroktok amei padoponbomlo. Bonta bike, gari motor kachingkoi abang kachingkoi jumjilang. Lasonsi Arkoi niphai 15 arni Manja Police Station kaparlo angkang Manja pen Diphu kapangnobom ihum Bolero registration number AS02A G5636 7 Mile Kheroni adunghet along ahiring tangrak pen kachingkoi. Labangso Bolero katevar abangphu lapen asopo banghini ta seat belt kachi-i ajok areng ahu ahiring tangrak keso avelang. Bolero katevar abangphu pen kapachiniponthu ke Manja pen Birla an kedambom ahut ita bhata anat pen menmen ihum abike nangketet plut ajok labangso abike aphan kepek amat Bolero abang tovar arai suichok amat chepharlep phitlo. Kopai kimi labangso Bolero along banghini ta seat belt kachekok ajok banghini ta areng ahu ahiring tangrak pen keso abang avelang pusi pherangke athengno pachinipon. Banghini Manja pen Diphu damji pura vangbomlo he. Dana en damji pulo, nelitum farm isi do he. Laso dana en damji pulo. Amatsi laso ahut neli Manja pen bar pen la, non ladak Kheroni adung along abang la neli kevangbom ke 3 pen 4 laso gear kevan ahutlo he. Laso ahut amatsi lapu bhata anatthu pen ihum abike abang nang-ulaidun amat lapu la neli kevangbom aside anatthu nanglutdun chok lapulo. Amat laso ahut brake khang un-elo, brake, laso bike aphan kabasai pu amatsi neli gari abang halapu suichoklo, laso pakengdunthu amatsi lapu right side anatthu vang ma thengpi arong along nangtongthudetlo. Amatsi nelitum agari abang la thengpi arong tongdet pen ekta paltilo he. Palti pen amatsi nelitum abang he ako la gari arlo pensi ako banghini abang he nang-ulaithulo. Nelitum banghini ta seat belt do he. Amatsi non amat ke keso pine puson an ke chetheklonglelang he. Amek pine ason ke. Si. Nangli men, nangli rong ason? Neli men ke Sarsing Teron, lapen neli kedo ke Rongbangpathar area, la he Amarsing Teron arong. Lalo. Labangso along Manja Police Station raikom saiki atum pen labangso abirta alongsi tongsekot pen adim aklong paledunsi labangso Bolero aphan Manja Police Station along anponsi aron ateng pen saidengpo. Niphai 14 arni ningkan hini kechok ameipi Nihang Longri Karbi Lammet Amei atum pen patirpiponsi niphai 13, 14 nini apharman ok kereng pathu aklam along adap porphai 8 apor pen saidengponlo. Lapen labangso amei along ahavar tin pen Karbi Lammet kachinghon ahavar atum pen nangchetongdun. Lapen labangso amei along hirjir kehir lapen luthui sitame ingpupon. Amei kebipon along aluhi aman pen MLA Dorsing Ronghang, KAAC EM Ritesh Enghi, Padma Shri kelongdun abangphu Dhaneswar Ingti, KLA ameiphu Gulap Kro lapen Dhansing Terang, KLA chunbang Mukut Lekthe lapen Khonsing Ingti atum chetongdun. Lapen ke-ongdung manpeng kedo atum chetongdun. Phuloni pen Sarhon Ingti, Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Kereng dak do Indoor Stadium along, mate dak Public Auditorium Hall along, dak Nihang Longri Lammet Asong, Havar Asong, labangso ningkan hini pen batai isi kedocheng aso amei pilo. Di pini kedo arni nelitum aphan nangpha pen chetongdun pen dak nelitum theklonglo. Penang pakthom akitap kangthupon. Pen anpar alanglitum dak alangli alangli penang an tomo ketok chepate pen te lamjir lunjir lahai kachepate padopon. Lasi ning arong alam ke lahelo, aphrang ke Tiriki amei isivet, abangke havar amei alangtum sompon ipon pen, havar amei along tame, havar amei along pen amatsi pini ketok penang an akitap kangthupon long. Pini havar amei alongsi lamjir lunjir amoka chepate ponlong pen te Karbi Anglong arlo dak award kelongdun, film award kelongdun atum, ketok kelang ke award kelongdun atum, lahai kove pen Dhaneswar Ingti alangli Padma Shri award kelong alangphan thok ni manteng pen karchopon, lahai akam de, lahai akam angdeng, ani kirumpon akam angdeng amoka keklempon. Mesen asai, lasi ningtheu ilitum akhei tame, non kevangji arni, ilitum methang, jutang jubat, lamchong, lammet, ilitum ingchopon. Pen ilitum government ahin pen, ke lahelo, ilitum kai amat ta kacherap ilitum dolo, pini dak Okreng along tame, dak Nomati IMC pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi kecheng pen kedo kepaduk pen neli ahin pen tame, Howraghat MLA adang along alanglitum dak sai hem aphan tame neli ahin pen lakh krepho atangka neli pen pajir ponpo, alangphan pini pangdak ponlo, pen alang aphan non kevangji arni kap asai along tame government pen kacherap nang kenangsot an ilitum rap ponpo si neli pangdak pon pen nangtum kadokave angno tame neli ning arong chepaklanglo, pen labangso alangtum havar amei along tame an akam angdeng pachun thekpo, lake mungthang vangji arni Karbi akhei tame lammet lamchong kangtang pon ke. Arkoi niphai krepho ajo jirlo porphai isi apor, Diphu Railway Station adung Sitalabari along inut ariso aphan train kapatong ajok apran kedam. Apran kedamjui abangphu Surojit Saha, Ram Thakur Colony, Dhoramnala arong amekar pusi pangthekpon. Karlitang Surojit Saha abang ajorpo ahem bihu kechodam pen hem kachedambom ahutsi labangso ahuni kachetongpon pusi pachinipon. 5টা বজাত আমি ৰেলৱে ষ্টেচনৰ পৰা এখন ৰেলৱে মেম' পালোঁ, য'ত উল্লেখ কৰিছে যে এজন আনআইডেণ্টিফাইড মানে মতা মানুহ, আপোনাৰ যিটো ডিফু, আপোনাৰ এইটো কি চিতলাবাৰী আমাৰ ৰেল গেট আছে, তাৰ ওচৰতে railway kilometre number 22345, তাতে ট্ৰেইনে কটা অৱস্থাত এজন মানে মানুহৰ মৃতদেহ পৰি আছে বুলি খবৰ পাই আমি লগে লগে ষ্টাফসহ তাত গ'লোঁ। আমাৰ GRP staff, RPF ষ্টাফসহ আমি তাত গ'লোঁ। তাত গৈ আমি আমাৰ যিটো আইনমতে কৰিবলগীয়া কামখিনি কৰি মৃতদেহৰ খা খবৰ কৰি আমি পিছত মানে ইতিমধ্যে পৰিয়ালৰ লোক তাত আহিলে। পৰিয়ালৰ লোকৰ পৰা জানিব পাৰিলোঁ যে মানুহজনৰ নাম হৈ গ'ল সুৰজিৎ শ্বাহ, তেখেত 24 বছৰ আৰু তেখেতৰ দেউতাকৰ নাম পৱন শ্বাহ। তেখেতৰ এড্ৰেছ হৈ গ'ল ৰাম ঠাকুৰ কলনী, ধৰমনলা, আমাৰ পুলিচ ষ্টেচন ডিফু হ'ব। তাৰপিছত পৰিয়াল লোকৰ উপস্থিত আমি যিখিনি কৰিবলগীয়া কাম কৰি বৰ্তমান মৃতদেহ আমাৰ ইয়াতে আছে আৰু মৰণোত্তৰ পৰীক্ষাৰ পিছত ডেড বডি তেওঁলোকৰ গাৰ্জেনক চমজাই দিয়া হ'ব। ঘটনাটো মানে আমাৰ কালি ৰাতি আমাৰ ঘৰৰ পৰা বিহু খাই ওলাইছিলে। কি নাম? সুৰজিৎ শ্বাহ তাৰ নাম, লগৰে হয়। ক'ত ঘৰ? ঘৰটো তাৰ কিবা এইটো ৰামঠাকুৰ কলনী। অ, তাৰপিছত? তাৰপাছত বিহু চিহু খাই ওলালে, মই ক'লোঁ তাক। বিহু ক'ত খাব গৈছিল? আমাৰ ঘৰতে খালে বিহু। অ। কিমান বাজি ওলাইছে আপোনাৰ? আমাৰ ঘৰৰ পৰা কিবা এনেকা 1 বাজি এনেকা মানত ওলাই গ'ল। তো মই কৈছোঁ, "থিয় হৈ যা ঘৰত।" কয়, "নাই, নাই, গুচি যাম, যাব পাৰিম।" কোন কোন আছিলে তাৰ লগত? কোনোবা আছে নেকি? কোন? বিহু খোৱাটো? অ, বিহু নাই, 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 সি অকলে গৈছে। তোমালোকৰ ঘৰৰ পৰা কেইটাত ওলাই আহিছে? 1 বাজি মানতে ওলাই আহিছোঁ। অঁ, খোজকাঢ়ি। Niphai 13 arni, Volongkom Aji, Bomrui havar along, Babusing Kramsa arong, Mensing Ingti amethang asaihem along, than 12 athan karkli pon lake, aningkanvang ason thakthaksi, pining lethot ta, than karkli padopon. Labangso than karkli along, rong asar pusitame cherap chetodun, lapen KSA Howraghat Regional Committee Secretary Budho Terang, Finance Secretary Jonasing Terang atum sitame labangso than karkli along cherap chetodun puta than pachini ponthu. AAC MLA Bidya Sing Engleng pusitame dovan mate chorkli chophijo asaihem sitame nangpiji pusi nangchechak tekang puta than pachini ponthu. Lapen than karkli amen pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan sitame pinpur alo pi pajirdamji, lapen KAAC EM mate local MAC Madhuram Lekthe aphan pusitame than 12 athan karkli amen pen pinpur alo pi pajirdamji puta than pachini ponthu. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Ni dak ta dak haklar dak nangli choklang nangli chedam nangli choklang phalang chedam phalang nangli. Gulong tong long sok long sang long bura, tangka kelong maha kelong bura, tang nong jari long thang jari to dak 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 nangli doan long doan long le. Ni dak ke Mensing Ingti, Langpher Bomrui adorso Babusing Kramsa arong. Akehai, akethe atum anat choningri, mo hejong neli pinpur damlo, alangli Bidya Sing Engleng kitap pinoi putame neli print lo, lapen alangli la do awan kikimji aphanta alangli chechaklo, lasi neli council along CEM aphan ambe memorandum pali damji, lapen non het, non jong kehai dun ilitum kachinghon nai. Madhuram Lekthe alangliphan athengno tame neli chetong dam pen lo tokjir pen neli pidamji. Lasi alangli tame lo tokjir pen pali lote nangrapre alam ave, neli ning the-o lapen alangli ta nangrapvekji. Lasi kadokave la council along do-an CEM pen cheklok, EM pen cheklok, MAC atum an aphanta pen MP, MLA aphanta neli choningri, pini ladak neli ningkan kimi ahirjume alanglitum anose recho kethe paman thunang, than 12 atur adak pen alanglitum dome thakme. Neli lamthe langsam. Niphai 13 pen 15 an Umrangso Rong Arting along ingdeng 11 Karbi Hemphu Mukrang Amei, KHMA lapen ingdeng 8 Karbi Hemphu Mukrang Riso Nimso Asong, KHMRNA atum meipi kapadopon. Ingdeng 11 Karbi Hemphu Mukrang Amei, KHMA ameiphu Habe Terang, kongchunbang Samson Ingti, lapen ingdeng 8 Karbi Hemphu Mukrang Riso Nimso Asong pen meiphi Kajir Durongpi, kongchunbang Linson Ronghang atum kacharipon amei along nangkachetongdun aluhi sarpo Lakha 17 Garampani MAC Joysing Durong, kachophapon aluhi Mojari Rongpi, Chief Advisor KHMA, Joysing Inghi, Advisor KHMA, Mensing Inghi, ex Mojadar, Samsing Ingti, social workers, lapen ari asangho atum nangchetongdun. Labangso Karbi Hemphu Mukrang Amei lapen Karbi Hemphu Mukrang Riso Nimso Asong kebipon nangkok atheke non kevangji arni an setame Karbi Honghari dhorom kerim atum emethang Karbi jutang jubat nim rokom chorkli chophejo ason amung an kachetene nedetji aphansi nelitum 2013 aningkan pen klembom vangbomsi pining anke ningkan 11 an plenglo. Lapen labangso amei kebilongverji aphan pusitame ning kemepik abangphu Mojari Rongpi ahin pen 100 bikha alongle sitame hodai ponlo pusi Joysing Durong MAC Lakha 17 Garampani constituency lapen Habe Terang meiphu KHMA atum pen pachinipon. Karbi Hemphu Mukrang Amei nelitum asong chenglo, lason thakthaksi Karbi Hemphu Mukrang Riso Nimso Asong do, lapen Karbi Hemphu Mukrang So-arlo Amei do, nelitum songthom do. Te pini keseng nangkok labang helo, ilitum Karbi akhei aphan nelitum chelang damlo. Je non pini arni an pusitame ilitum Karbi akhei nangkejum lason chethek damlong, ilitum dhorom alongle chelang damnon pusitame nelitum along asapso akesung keklem kedam pusitame non son lang damlonang. Je chorkli chophejo sitame ilitum arnam amen arni amen kachechinine dopik isi lahelo. Lapen te ilitum karkli kaphojo pen bade ilitum karhi karje an pusitame ilitum along basapi basapo sitame asapso kadure do. Lasi nelitum 1913 aningkan nelitum ladak Karbi Hemphu Mukrang Amei nelitum rong apam along nangform lo. Penang an abang ke nelitum ningkan 11 arta nangdolo. Lasi pini nelitum Karbi Hemphu Mukrang labang ke pirthe pachetak nangkok abang ke le je lahelo. Karbi akhei tame isi khei kangthim boche rengdok rengni nelitum ta choboche dunlong nangji. Lapen choklem chodam amu an pusitame nelitum sitame akekom kali. Lapen nelitum langdamdetlo pulo tangte angtan kedo Karbi an abang ke nelitum pini arni chethekdamlong, jutang jubat pendeng sumpot pen danglok kirim kibi an pusitame nelitum along isi hini ason kadure do seta nelitum labangso kiri tarlipji aphansi nelitum pini Karbi Hemphu Mukrang Amei labang ke nelitum seng nangkok. Lapente nelitum pini an pusitame nelitum labangso non kedobom adim labang ke nelitum kamathadam nelitum sar amei pen pusitame chingvailo, lapen sareng saru atum abang nangpinkhatdunlo, nangpinthidunlo. Lasi pini an tame nelitum keklem kedam jakong nangpidun abang ke sareng saru atumsi jakong nangpidunlo. Lapen labangso alongle nelitum longri du nongkerla Chongkhili, Longku, Longtar, lapen Chorso Doikom nelitum ladak longri throksi do nelitum along. Sela longri throksi angbong pen abang ke nelitum isi ahempi sona bedet lasonsi chethekdamlonglo. Seta pini arni ilitum aphan Hemphu Mukrang lapen Pir Asinja ahirjume pen ilitum Karbi akhei aphan isi dan nangkechipi labang ke akehai Mojari Rongpi, lasi bika 100 alongle abang ke alanglisi nelitum aphan nanglipidetlo Karbi Hemphu Mukrang Amei aphan. Lapen labang ke Karbi akhei dotik sining longle ruretik aphansi alangli pusitame Karbi akhei aphan chokle chophujo arat aphan an abang ke isi adan son nanglipidetlo. Lahelo nelitum akemang dam abang ke. Lapen akimi lapen akeme an abang ke nelitum Hojai punon akimi, Deuri punon akimi, lapen so ke grade 3 ave kimi aphan an sitame nelitum un-an alam abang ke nelitum thanbom mumon lo. Sitame non kevang ilang an pusitame nelitum ladak abang ke isi Karbi akhei aphan rengdok rengni choboche longji isi a-research center jutang apuru mate Karbi akhei chorkli chophujo apuru asonsi nelitum ladak kapemanji aphansi nelitum abang ke mathai. Pini abirta la-ansi kangton chotlo, kardom.